Latar belakang Al-Ghazali. Nama sebenar beliau Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali At-Tusi. Beliau dilahirkan pada 450 Hijrah bersamaan 1058 Masihi. Beliau meninggal dunia pada 14 Jamadil Akhir 505 Hijrah. Beliau dilahirkan di sebuah kampung yang bernama Ghazalah yang terletak di pinggir bandar Tusi dalam wilayah Khurasan Parsi. Beliau digelar sebagai Syaraful A'immah Zainuddin dan Hujatul Islam. Beliau belajar berbagai ilmu fiqh, ilmu kalam, ilmu falsafah daripada Imam Al-Mahdi di Naisabur. Beliau mengikuti aliran Al-Asy'ari atau Ahli Sunnah wal Jamaah. Karya yang dihasilkan oleh Al-Ghazali ialah Ihya Ulumuddin, Al-Munqaz Al-Dulat, Tahafut Al-Mafalasifah Al-Wajiz. Beliau sangat suka belajar ilmu agama dan didampingi para ulama sufi. Bapanya adalah seorang miskin yang soleh. Bapanya seorang penenun pakaian daripada bulu kemudian menjualnya di Pekan Tusi. Bapanya mempunyai cita-cita yang tinggi iaitu ingin melihat Al-Ghazali menjadi orang alim dan soleh. Sumbangan yang pertama bidang falsafah. Imam Al-Ghazali membahagikan 3 golongan untuk membahaskan falsafah, iaitu golongan adhid, golongan neutral, golongan teologi. Beliau merupakan orang yang pertama mengklasifikasikan ilmu falsafah kepada 6 bahagian, iaitu matematik, mantik, fizik, ketuhanan, sosial dan akhlak. Beliau memainkan peranan yang penting dalam perkembangan ilmu falsafah untuk menyelamatkan akidah umat Islam daripada terus digentak oleh fahaman falsafah ketuhanan Yunani yang tidak bertauhidkan agama yang suci, iaitu agama Islam. Sumbangan yang kedua, bidang ilmu kalam. Al-Ghazali memberi sumbangan yang cukup besar dalam ilmu kalam, dan beliau juga banyak mematakan hujah-hujah daripada pihak lawan yang dilihat agar bertawad semasa membahaskan isu-isu yang timbul daripada perbincangan ilmu kalam. Beliau mengatakan ilmu kalam tidak berfaedah kepada manusia. Sebab yang pertama, ilmu ini tersimpan jauh daripada matlamatnya yang utama, iaitu mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab yang kedua pula ialah perbincangan ahli ilmu kalam terlalu jauh sehingga menyimpan daripada apa yang dibincangkan oleh para ulama. Sumbangan yang ketiga, tasawuf. Beliau berusaha membersihkan tasawuf daripada perkara khurafat dan amalan yang terkeluar daripada ajaran agama Islam yang sebenar. Apabila beliau mengetahui masyarakat melakukan kesalahan dalam bidang tasawuf, beliau melemparkan kritikan. Tujuannya untuk membetulkan kesalahan dan menghalang daripada penyelewengan yang berlaku sehingga mencemarkan kemurnian Islam. Karya yang keenam yang dihasilkan oleh beliau dalam bidang tasawuf ialah Ihya Ulumuddin yang telah diterjemahkan ke dalam beberapa bahasa lain seperti Melayu, Parsi, Urdu, Inggeris dan Perancis. Sumbangan yang terakhir, bidang keagamaan. Kitab Ihya Ulumuddin yang bermaksud menghidupkan ilmu-ilmu agama, iaitu jalan keluar daripada pelbagai fahaman dan aliran. Ia juga menyentuhkan jiwa dan agama. Kitab Ayyuha Al-Walad yang bermaksud aduhai anakku. Kitab itu mengandungi nasihat beliau kepada muridnya tentang ilmu terbaik yang terdiri daripada 8 perkara. Kesimpulannya, beliau banyak memberi sumbangan dalam bidang penulisan dan menyusun kitab daripada berbagai aspek ilmu yang dipengaruhi dan mempengaruhi ahli fikir. Beliau banyak memberi sumbangan dalam pelbagai ilmu pengetahuan seperti Usuluddin, Usul Fiqh, Mantik dan paling yang terkenal bidang falsafah. Sehingga kini ilmunya masih digunakan oleh masyarakat. Perjalanan pendidikan Imam Al-Ghazali dimulai di wilayah kelahirannya, yakni kepada ayahnya sendiri. Beliau belajar Al-Quran dan dasar-dasar ilmu keagamaan. Kemudian menjelang wafat ayahnya menitipkan Al-Ghazali bersama adiknya Ahmad kepada seorang sufi yang merupakan teman ayahnya. Ia sekaligus menitipkan sedikit harta kepada sufi tersebut, seraya memberikan sebuah wasiat. Saya sangat menyesal karena tidak belajar menulis. Saya berharap untuk mendapatkan apa yang tidak saya peroleh itu melalui 2 putraku ini. Sufi tersebut mendidik dan mengajar keduanya, sampai suatu hari harta titipan yang diberikan ayahnya habis, dan sufi itu tidak mampu lagi memberi makan Al-Ghazali dan adiknya Ahmad.
Selanjutnya, sufi itu menyerahkan keduanya untuk belajar pada pengelola sebuah madrasah, sekaligus untuk menyambung hidup mereka. Dalam madrasah tersebut, Al-Ghazali terus menimba ilmu. Bahkan ia rela mendatangi seorang guru yang berada di luar daerahnya hanya untuk menimba ilmu. Sekitar tahun 465 sampai 470 Hijriah, Imam Al-Ghazali belajar fikih dan ilmu-ilmu dasar yang lain dari Ahmad Ar-Razaki di Tus dan dari Abu Nasr al-Ismaili di Jurjan. Setelah itu, Imam Al-Ghazali kembali ke Tus dan menetap 3 tahun di tempat kelahirannya. Beliau mengaji ulang pelajaran di Jurjan sambil belajar tasawuf kepada Yusuf al-Nasad. Pada tahun itu, Imam Al-Ghazali juga berguru pada Al-Juwaini yang merupakan Imam Haromain pada saat itu dan memperoleh ilmu kalam dan mantik. Ilmu-ilmu yang didapatkan Imam Al-Ghazali dari Al-Juwaini benar-benar dikuasainya, termasuk perbedaan pendapat dari para ahli ilmu tersebut. Ia pun mampu memberikan sanggahan kepada para penentangnya. Karena kemahirannya dalam masalah ini, Al-Juwaini menjuluki Al-Ghazali dengan sebutan Bahar al-Mu'riqat, yang artinya lautan yang menghanyutkan. Kecerdasan dan keluasan wawasan berpikir yang dimiliki Imam Al-Ghazali menjadikannya semakin populer. Menurut Abdul Ghafur Ismail Al-Farisi, Imam Al-Ghazali menjadi pembahas paling pintar di zamannya. Imam Haromain merasa bangga dengan prestasi muridnya. Walaupun kemasyhuran telah diraih oleh Imam Al-Ghazali, beliau tetap setia terhadap gurunya sampai dengan wafatnya pada tahun 478 Hijriah. Sebelum Al-Juwaini wafat, beliau memperkenalkan Imam Al-Ghazali kepada Nizam al-Mulk, Perdana Menteri Sultan Saljuk Malik Shah. Nizam adalah pendiri madrasah Al-Nizamiyah. Di Naisabur, Imam Al-Ghazali sempat belajar tasawuf kepada Abu Ali Al-Fadl Ibnu Muhammad Ibnu Ali Al-Farmadi. Setelah gurunya wafat, Al-Ghazali meninggalkan Naisabur menuju ke negeri Askar untuk berjumpa dengan Nizam al-Mulk. Di daerah ini, beliau mendapat kehormatan dan kesempatan untuk berdebat dengan ulama. Dari perdebatan yang dimenangkan ini, namanya semakin populer dan disegani karena keluasan ilmunya. Pada tahun 484 Hijriah, Imam Al-Ghazali diangkat menjadi guru besar di Madrasah Nizamiyah. Ini dijelaskan dalam bukunya Al-Munqidh min Dahalal. Selama mengajar di madrasah, dengan tekunnya Imam Al-Ghazali mendalami filsafat secara otodidak, terutama pemikiran Al-Farabi, Ibnu Sina, Ibnu Miskawih, dan Ikhwan al-Shafa. Penguasaannya terhadap filsafat terbukti dalam karyanya seperti Al-Maqasid Falsafah, Tahafut al-Falasifah. Pribadi Imam Al-Ghazali sangatlah terkenal di kalangan ilmuwan muslim. Tidak hanya dikenal ahli dalam satu cabang ilmu, melainkan meliputi sederetan cabang ilmu pengetahuan. Imam Al-Ghazali dikenal sebagai ahli dalam ilmu fikih, ilmu usul, ilmu akhlak, ilmu tarbiyah, ilmu jiwa, ilmu ekonomi, bahkan juga dikenal imam yang salafi dan sufi. Al-Ghazali merupakan orang yang pertama yang mendalami filsafat dan sanggup mengkritiknya. Hal ini belum pernah dilakukan filosof lain sebelumnya. Menurut Imam Al-Ghazali, para filosof memiliki banyak kesalahan dalam lapangan ketuhanan atau metafisika. Mereka tidak bisa melakukan penelitian pada ranah ketuhanan sebagaimana yang mereka terapkan terhadap tataran lapangan logika, sehingga menyebabkan banyak kesalahan yang ketika dikonfirmasikan dengan pemahaman agama sangatlah bertentangan. Hal itu membawa kepada hal-hal yang bertentangan langsung dengan agama, bahkan ingin menyingkirkan pengaruh agama, sehingga terangkumlah sebuah kesimpulan bahwa nilai-nilai filsafat yang tertinggi sementara nilai-nilai agama adalah lebih rendah. Imam Al-Ghazali dalam mengkritik pendapat para filosof adalah dengan menyusun sebuah kitab yang berjudul Tahafut al-Falasifah. Dalam buku ini, Al-Ghazali memberikan kritik terhadap 20 permasalahan. Permasalahan-permasalahan tersebut adalah alam qadim atau tidak bermula, alam kekal atau tidak berakhir, Tuhan tidak mempunyai sifat, Tuhan tidak dapat diberi sifat al-jins, Tuhan tidak mempunyai mahiyah atau hakikat, Tuhan tidak mengetahui juz'iyat atau perincian yang ada di alam, planet-planet adalah bintang-bintang yang bergerak dengan kemauan sendiri, jiwa-jiwa planet mengetahui juz'iyat, hukum tidak berubah, jiwa manusia adalah substansial yang berdiri sendiri, bukan tubuh, bukan pula a'rab, mustahilnya jiwa hancur, tidak adanya kebangkitan jasmani, adanya tujuan bagi gerak planet, dan ketidaksanggupan mereka, yakni para filosof membuktikan bahwa Tuhan adalah pencipta alam dan alam adalah pencipta Tuhan. Adanya Tuhan, mustahilnya ada dua Tuhan, Tuhan bukanlah tubuh, Tuhan mengetahui esensinya, Tuhan mengetahui wujud lain, alam yang qadim mempunyai pencipta. Melihat sekian banyak masalah yang dibahas, Imam Al-Ghazali menganggap tidak semua dari masalah tersebut menyebabkan kekafiran. Dia hanya menitik beratkan kekeliruan filosof yang membawa kepada kekafiran adalah pada 3 hal. 1. Pendapat bahwa alam qadim. 2. Tuhan tidak mengetahui juz'iyat. 3. Tidak adanya kebangkitan jasmani.
Adapun pendapat mereka yang lain dianggap dekat dengan paham Mu'tazilah dan tidak mesti dikafirkan. Pada tahun 488 Hijriah, Imam Al-Ghazali dilanda keraguan atau skeptis terhadap ilmu-ilmu yang dipelajarinya, yakni hukum teologi dan filsafat, serta keraguan pekerjaannya dan karya-karya yang dihasilkannya, sehingga beliau menderita penyakit selama 2 bulan dan sulit diobati. Karena itu, Imam Al-Ghazali tidak dapat menjalankan tugasnya sebagai guru besar di Madrasah Nizamiyah. Akhirnya, beliau meninggalkan kota Baghdad dan menuju kota Damaskus. Selama kira-kira 2 tahun, Imam Al-Ghazali tinggal di kota Damaskus. Beliau melakukan uzlah, riyadah, dan juga mujahadah. Kemudian beliau pindah ke Baitul Maqdis di Palestina untuk melakukan ibadah serupa. Setelah itu tergerak hatinya untuk menunaikan ibadah haji dan menziarahi makam Rasulullah SAW. Sepulang dari Tanah Suci, Imam Al-Ghazali mengunjungi kota kelahirannya di Tus. Disinilah beliau tetap berkholwat dalam keadaan skeptis sampai berlangsung selama 10 tahun. Pada periode itulah beliau menulis karyanya yang terkenal, yakni Ihya Ulumuddin. Imam Al-Ghazali termasuk penulis yang tidak terbandingkan lagi. Karya Imam Al-Ghazali diperkirakan mencapai 300 buah kitab. Beberapa kitab karya Imam Al-Ghazali diantaranya adalah Maqasid Al-Falasifah, tujuan para filsuf, sebagai karangan yang pertama dan berisi masalah-masalah filsafat. Tahaful Al-Falasifah, atau kekacauan pikiran para filsuf. Buku ini dikarang sewaktu berada di Baghdad pada saat jiwanya dilanda kebimbangan. Dalam buku ini, Imam Al-Ghazali mengecam filsafat dan para filsuf dengan keras. Mi'yar al-ilmi, atau kriteria ilmu-ilmu. Ihya Ulumuddin, yaitu menghidupkan kembali ilmu-ilmu agama. Kitab ini merupakan karyanya yang terbesar. Kitab ini dikarang dalam keadaan berpindah-pindah antara Damaskus, Yerusalem, Hijaz, dan Tus yang beri panduan fikih, tasawuf, dan filsafat. Al-Munqidh min Dahalal, atau penyelamat dari kesesatan. Kitab ini merupakan sejarah perkembangan alam pikiran Imam Al-Ghazali sendiri dan merefleksikan sikapnya terhadap beberapa macam ilmu serta jalan menuju Tuhan. Al-Ma'rif Al-Aqliyah, pengetahuan yang nasional. Mishkat Al-Anwar, lampu yang bersinar. Kitab ini berisi pembahasan tentang akhlak dan tasawuf. Minhaj Al-Abidin, jalan mengabdikan diri kepada Tuhan. Al-Qishhad fil Al-Iqtiqad, modernisasi dalam Al-Qidah. Ayyuha Al-Walad, Bidayah Al-Hidayah. Al-Mustashfa, Ilham Al-Awam an A'mal Kalam, Mizan Al-Amal, Akhlak Al-Abros wa An-Najah bin Ashhar, akhlak orang-orang baik dan keselamatan dari kejahatan. Asrar Ilmu Ad-Din, rahasia ilmu agama. Al-Washid, yang pertengahan. Al-Wajiz, atau yang ringkas. Az-Zariyah ila Makarim Asy-Syahi'ah, atau jalan menuju syariat yang mulia. Al-Hibr Al-Masbuk fi Nasihah Al-Mutuk, yakni barang logam mulia uraian tentang nasihat pada para raja. Al-Manhul min Ta'liqah Al-Usul, yakni pilihan yang tersaing dari noda-noda usul fikih. Syifa Al-Qalil fi Bayan Al-Syaban wa Al-Mukhil wa Masalik At-Ta'wil, obat orang dengki, penjelasan tentang hal-hal samar serta cara penglihatan. Tarbiyatul Aulad fil Islam, pendidikan anak di dalam Islam. Tahzib Al-Usul, elaborasi terhadap ilmu usul fikih. Al-Ikhtishash fi Al-Ihtisham, yakni kesederhanaan dalam beriktiqad. Yaqut At-Ta'wil, permata takwil dalam menafsirkan Al-Qur'an. Karena desakan dari Madrasah Nizamiyah di Naisabur selama 2 tahun, beliau kembali mengajar di Madrasah Nizamiyah bagi para fuqaha dan jawiyah atau tonakoh untuk para mustafidhah. Abu Fajar Al-Jauzi dalam kitabnya Al-Asabat Inda Amanat mengatakan, Ahmad saudaranya Imam Al-Ghazali berkata, pada waktu subuh Abu Hamid berwudu dan melakukan sholat. Kemudian beliau berkata, ambillah kain kafan untukku. Kemudian ia mengambil dan menciumnya, lalu meletakkan di atas kedua matanya. Beliau berkata, aku mendengar dan taat untuk menemui Al-Malik. Kemudian menjulurkan kakinya dan menghadap kiblat. Imam Al-Ghazali yang bergelar Hujjatul Islam meninggal dunia menjelang matahari terbit kota kelahirannya, Tus, pada hari Senin 14 Jumadil Akhir 505 Hijriah atau 1111 Masehi. Imam Al-Ghazali dimakamkan di Zahir Al-Tabiran, ibu kota Tus.